Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Toi incállah, aijja Allaye toufik dile, Suratul Fatihar torjamagan incállah hoiyum diriya. Tóile a'udhu billah, a'udhu billar maana óilde, cóitanor maana de añára zaniya. Cóitan hoóde, وكل ما يبعدك عن الله. كل ما يبعدك عن الله. Tóile hár uwá jinis, hár uwá cis, ziíne tuáñre Allar dháke ónottún dur goríbo, íin beggún cóitan. سواء كان إنسانا أو جنا. Tóile íba insán ók, jinnat ók, íin beggún ki cóitana. Te من الجنة والناس. Tóile insán ók, jinnat ók, ar iínor gair ziín ók óna, ziínor zoriya tuñí Allar dháke ebadot gorón, dháke zoon, híinottún ki bone, háil bone, porda bone, ziíne tuáñre Allattún dur gore, cis íin beggún cóitana. Toi cóitan hoóde uggúa forodor nam noó, uggúa taharikor nam. Tóile añáráre zodi duniyabi mocagel, duniyabi mocgul, duniyar cugule zodi, duniyar has karbare zodi dur goródde óile, nomaz dua fañs ottó fori no faridde óile, cis híyan añárálla ki boinné? Cóitan boinné. Te أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Te a'udhu mani añí fana lobolla aiccí de Allar hañsé. ألتجئ بالله. Yáni Allar hañsé ki saidde, fana saidde, hén torjama yían sóiyi noóibo. Yáni Allar hañsé fana lobolla añí aiccí. Fana hattú loiyum de, cóitane rojimottún. Rojim, yáni morjum. Morjum óile, yáni المبعد من رحمة الله. Zibáre Allar rahmottú dur gorá giyé re, cóitan íbare Allar rahmottú ki gorá, dur gorá giyé. Tóile añí fana loti aiccí de Allar hañsé hattú basibálla, añí yáni basibálla aiccí Allar hañsé, cóitane mol'unottún basibálla. Te basibálla, ألتجئ, laji. Te lajiin, refugee re ki hoó? Lajiin hoó. Kiyólla hoóde, tará e musibottú basibálla aiccí dua. E basagan, hefazotgan loibálla aiccí dua. Tóile a'udhu añára ki loiyí? Wahede mudakkalim loiyí, a'udhu. Wahede mudakkalim siga muzarar. Wahed kiyólla loiyí de hoilé, فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله. Ere فاستعذ amoror siga wahede muzakkar ainnuwa. Te etebare añára wahede ainne dile a'udhu, wahede ainne dile. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني أقرأ القرآن مستعينا بسم الله الرحمن الرحيم. Añí Kuranore foridde, ze hálotor mazé Allar modot loiyóre, zibá Rahman ar Rahim. Tóile a'udhu, aqra'u zomir ana fail asé zibáttuna musta'inan zul hal óibo diri. Tóile torkib gorá boille aqra'u fel, zomir ana zibá asé ya, ibáre añára zul hal hoi na. Al Qur'anare moful hoiyum diri. Musta'inan, ibá ki siga sifot óiye? Tóile bismillah ba horof jar, bi ismillah mare ismi hoiyóre alif uggúa accíla, alif wasol ibá fori giyé diri. Kiyá ismunor tosgir óiye de sumayyun, sumayyun. Hér honó tosgiror mazé ki nái, alif de nái. Tóile zaid ar ibá alif wosol ibá. Te bi ismillahi, ism muzaf óibo, Allah mousuf, Rahman, Rahim, sifot awwal, sifot sani. Te sifot miliyóre mojrur ba horfe jaror, jar mojrur mil mutallaq óibo musta'inan, sáñtiya, musta'inan fe'el fa'il. Miliyóre hál óiye, aqra'u zomir uggúa ana asé dua, bútore uggúa mustatir, iyar fa'il, ibar hál óiye diri. Zul hál adde hál miliyóre fa'il bonibo, fe'el fa'il jumla fe'ili ari. Tóile lamba curu hotá ókkol asé ere bout, hín honó fuzul hotá, behar hotá, ín amar talla hoóile hoón ere. Tóile añára curu goríyum de Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ibár nam de bicí asé ya. Ummul Quran hoó, Asasul Quran, Ummul Kitab, As-Sab'ul Mathani, Al-Quranul Azim, tóile Shifa, Rukiya, Suratus Salah, Suratul Kanz, Kafiya, Shafiya, tóile éilla nam ókkol bicí asé. Tóile hulasa, Ummul Quran. Ummu hoóde asól, Quranor asól. Quranor asól kiyólla hoóde? Ummul Quran, ummu hoóde asól, ze honó ciz asól ekká loti zagói. Tóile hulasa, asmani kitab 104gúa asé hoór. 104gúa hín beggúnor mazamin sairgúa kitabor mazé asé, Tourat, Zobur, Injil, Quran. Abar sairgúattún, sairgúa baade tinnúa hulasa mazamin beggún Quran Corifor mazé asé. E Quran Corifor mazamin beggún Sura Fatihar mazé asé hoór. Tó Sura Fatihar mazamin Bismillar mazé asé hoór. Tó Bismillar mazamin Bismillar baar mazé asé hoór. Tóile ei mani tofsil ókkol likké hoó mutabek hoi diriya. Tóile Ummul Quran. Toi sura 114 ze sura asé ya. Here tortibut telawa. Tortibut telawa hísabe, telawotor hísabe, telawotor tortib hísabe, añára tortib telawot gorí de Quran fori diya, nuwasot fori, nuwasot mazé tortib mutabek fora foredde mane. Hé tuáñra foila sura óibo. Foila sura kiyólla óiye hoilé yián de buzí farir. Quranor zedún niki mazamin asé, beggún sura Fatihar mazé asé, etolla ibáre agottú mukoddom goijjé deri. Ar nuzulor etebare ibá fañs lomborot foijjé. Nazil óiye de fañs lombor mazé foijjé. Sura Muddassir baade fañs lombor mazé nuzul hísabe laimmé de, nuzulor tortib óile fañs lomborot. Tóile Suratul Fatiha zibá asé Makki sura. Makka Corifor mazé nazil óiye deri, Modina Corifot no óiye. Bas ki, Modinai nazil óiye hoór, takarar óiye deri, Makkai nazil óiye, ar mottó Modinai nazil óiye. Ar bas ki hoódde ki eddó eddó bóle, eddó bóle Makka Corif, ar eddó Modina Corif. Háir hulasa ziín óuk, ki honó ekkán hotá ektelaf sára nái mo. Hámaká ektelaf asé. Te etebare Makki sura ar ibá. Iyar mazé háñtto ayat asé hoór. Háñtto ayat ín bismilláre golai dóile háñtto ayat. Tóile bismillá ibá Quran Corifor juz náki no, eri ektelaf. Toi Imam Cafi sábe hoódde Quran Corifor juz hoór. Quran Corifor mazé zilla ayat asé, ibá uggúa mustakil uggúa ayat eri. Imam Abu Hanifa sábe mustakil ayat no hoór, ibá hárij ayat. Toi Sabul Masani háñtto zodi ayat óile, bismillah golai dóile háñtto fura diya. Ar bismillah no golai dóile sóbo ói zargói ayat. Mogor siratal lazina an'amta alaihim, héddu zodi ayat uggúa loi, ghairil maghdubi alaihim ayat ikká loiliya, yián zodi duwá loi dóile, héddu háñtto fura biya. Ar hulasa, e ikhtilaf masala eriya. Toi Sura Fatihar moudu ki? Sura Fatihar moudu óilde touhidor azmot. Touhidor azmot. Toi touhidor azmotore boyan goribo deri. Toi Sura Fatihar hulasa, cúruttún tinnó ayator mazé hamd sona boyan goribo. Toi ahéri tin ayator mazé bondar torfóttun añára zin Allar mokhluk bonda así eriya, insán así eriya, e insán torfóttun dua. Toi mazóttu zibá niki ayat asé, íba kessú dua óibo, kessú hamd sona óibo. Toi hulasa yala, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdu mazé zibá alif lam asé, alif lam ibáre añára alif lam istigraqi loi, alif lam ahadi, dini bole loijjum. Alif lamor aksam asé dere, alif lam ismi, alif lam horfi, alif lam ismi añára haré hoi, ismul fail, ismul mafulor siga asé diya, ismul failor siga, ismul mafulor siga, inor cúruttu zibá al aiyé, inor modkhul diya. Alif lamor modkhul zodi ismul fail de, ismul maful de óile, alladhir maana to ba. Ad-daribu, alladhi daraba, al-madrubu, alladhi duriba, mujhulot diri. Here alladhir maana to. Al zibá zibá. Tóile iín alif lame ismi hoiyum deri. Ar odún alif lame harfi, horof eriya. Al zibá lam asé, ibáre horof hoiyum deriya. Horof ibá zaida de, gaire zaida asé ba. Zaida mani cúndor lakke bec gorá giyé deri, ziyada eriya. Híba zodi ebarottún zodi hózof gorí dóile, honó ekkán maana mare, naháwi tarkib mare, honó golot, honó ekkán nuksan no aiyé deri. Zaida hoó de ibá ekkán ende uggwá cúndor lane deriya. Gaire zaida, zin zaida no, alif lam horfin, hazolla, faidalla inni duwa, moksodolla inni de. Híbare sar kisim goijje, jinsi, istigraqi, zeheni, khariji. Jinsi óile zibar modkhulottún mahiyot murad, sifat murad, ibare jinsi, jinis iri. Lani keén goile, ar-rajulu khairun minal mar'ati, en hoile, morottunor zekkán mahiyot asé, sifat asé, yián maiyafuaindor sifat asé duwa, inottú beci behetor. Ke maiyafuain ekká behami kiyá no na. Toi alif lam amatta istigraqi asé ya. Tamam afrad zodi murad óile modkhulot, tamam afrad murad óile alif lam istigraqiya. Afrad eriya. Ze honó ekkán tarif gorir, tarifor beci afrad nai ne. Cúndor hon, lamba hon, thánda hon, gom hon, in beggún afrad ókkol tarif gora. In beggún murad óile istigraqi. Amma ta ahad, ahade zeheni, ahade khariji. Ahade zeheni hoó de ammare, ahad mutayin nai de hon fordo wa, hon no de yián modkhulor fordo zibá asé mutayin nai de eriya. Zodi mutayin táke de óile, mukhatab ar de mutakallim, tará duinor mazé ze, mane mutayin táke de óile ibá khariji hoó de eri. Ma'hud, ma'hud zodi ki táke de óile mutayin táke de óile, khariji, ma'hud zodi mutayin no táke de óile, zeheni eri. Zeheni mane zehenor mazé asé de no ya, zehenor mazé nai de. Tóile khariji mane zehenot asé de beiya. Tóile ki ala, nokirare añára marifa banaiyum. Rojulun diba nokira ya. Ar rojulu zodi alif lam didde óile ki óiye? Marifa óiye. En ói no fare. Marifa óite tuáñttún híbar age malum táa foribó, zana táa foribó. Masalan, tuáñr hañsé manúic uggúa gota hailla honó hame aiccé. Íba aijjé aiccé. Héttomá ja'ar rojulu, manúic cúa aiccé en hoiyúm. Héttomá añára buzí zon de uba gota hailla aiccé de íba. Tóile tuáñra añáre hóbor hoilé honikka, ar rojul hoiyé dé uwá, nam no zano dé uwá tar, héte maribó diya. Tói húlasa, ya alhamdulillah. Alhamdulillah taarif. Alhamdu mani de هو الثناء على الجميل الاختياري من نعمة وغيرها. Yáni taarif gorón ekhtiyari húbir uore, ekhtiyari húbi taarif gorón. Añí taarif goijjí dóro, حمدت زيدا على علمه. Añí taarif goillám Zaidor, íbar elóm asé yíanor uore. Elóm hoóde ekhtiyari no né, elóm foillé aiyé de, no foillé untú óibo. Hére, gair ekhtiyari húbi asé, yían taarif gorá no zai, yían goillé no óibo yá. Masalan, حمدت زيدا على حسنه, en hoódde golot óibo, kiyá húson hoóde cúndor hoóde Allah di dibo. Húson hoóde ekhtiyari no. Són hát tón hát dilé yó zaibo deste bade. Te húlasa, yiántun al hoiyóre alif lame istigraki loi. Alif lam istigraki, accá hamdo, hamed, mahmud. Taarif goríya honnúa? Taarif goríya zodi añára uidde óile, Allah zodi mahmud ódde óile, héttomma alif lame istigraki. Tóile Allaye hoiyé dé cúruttún te ebad honilla, يا أيها العباد قولوا الحمد لله رب العالمين. يا أيها العباد, ó bonda ókkol, قولوا, tuáñra hoó, ki hoitó de, الحمد لله رب العالمين. Hár taarif, zedún taarif asé eriya, lam istigraki, beggún Allalla hás. Zodi en óile kiyólla, قال, Allaye hoiyé dé, alhamdu, te tuáñra añára hamed óiyi, Allah mahmud óiye. Zodi Allaye قال, Allaye hoiyé, الحمد لله, tamam taarif sabit Allalla. Te tuáñra tamam taarif no óibo yá. Héttommare taarif, héttomma ahad. Héttomma alif lam óibo ki ahad. Tóile mahmud ki óibo? Allaye Allar taarif goijjé. Azolommare yían óibo. Tóile yá, لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Tuáñr taarif tuñí goijjó dé, híin mani híin añára eheta gorí no faijjum. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك hoddé, tuáñr zaatolla tuñí ziín taarif goijjó, híin añára goríyore goni kul no fair. Híin taarif goijjé. Toi Allaye Allar taarif goijjé. Héttommare alif lam ahadi loidde óile, mahmud ki óibo? Allar taarif Allaye goijjé dé híin óibo dé ere. Híin modkhul híin ere. Tóile ziyán niki hás kisíma taarif ziyán asé, torjoma hoilé óibo, alhamdulillah, hás kisíma taarif lillahi, Allalla hás. Tóile endilla asé, حمد قديم لقديم. Allah kodim. Añára kiyólla hades, fana ói zaiyum. Allah kodim, Allah no fana no óibo. Tóile kodimor taarif kodimolla. حمد قديم لقديم. Kodimor taarif kodimolla. Tóile Allar taarif Allaye goijjé dé. Héttommar ahad. Hílla حمد حادث لحادث. Añára fana ói zaiyum to, añárar taarif zodi añára goródde óile, hono mokhlukur taarif mokhlukolla goródde óile, ekkán ki óibo? حمد حادث لحادث óibo. Endilla حمد قديم لحادث. Kodimor taarif hadisolla, Allaye taarif goijjé nobi ókkololla, nobir taarif goijjé laibo. Hílla حمد حادث لقديم. Hadesor taarif kodimolla. Illa añára mokhlukor taarif Allalla. Te alhamdulillah, tamam taarif Allalla añára gorí diya. Héttomma ki ór? Alif lam istigraki. Tóile حمد حادث لقديم. Te hulasa, alif lam istigraki loi, alif lam ahadi loi. Añára alif lam istigraki loi ni antun. Tóile Allaye hoiyé dé ere. Mane añárar hoiyé dé Allaye, Sura Fatihar cúruttu ayat uggwá mahzuf ki asé de óile, يا أيها العباد قولوا الحمد لله. Tóile tamam taarif, zedó kisíma taarif asé eriya, e beggún Allalla hás, honikka loi no fare. Tóile añára mokhlukolla taarif gorí diya, in mani mojaz gorí diyé. Kiyá hítare cúndor, folana beci cúndor bóle, cúndor yián banaiye hone? Hóde Allaye banaiye de. Tóu zedó kisíma taarif asé, e beggún hás Allalla. Tóu lillahi, lam ikhtisas, hás Allar iya, lillahi Allalla hás. Te Allahu, al ilahu, la ilaha illallah. Hono hók mabud nái. Ilaha. Ilah mane tóile hók mabud. Hók mabud nái diya. La ilaha illallah. Cúdu hók mabud asé de Allah. Toi ilaha, te Allahu ibá aiccé de hontún, al ilahu ttu aiccé de. Bout dhikka asé, tocrih, inde ar ekkán loiyum deri. Al ilahu. Ere ilah hamza o félai diyóre lam uggwá di. Lamore lamot ki goijjé? Edgam goijjé, Allahu óiye. Tóile mabud bar hók eriya, hók mabud eri. Tóile tamam taarif mukhtassun lillahi, yani tamam taarif hás hók mabud Allah. Tóile tamam taarif Allalla añára ki goijjí? Sabot goijjí. Tamam taarif Allalla kiyólla sabot goijjí de? Hóde Rabbil alamin. Sara jahanore faloiya de hétolla. Rabbil alamin. Sara jahanore faloiya. Tóile Rob. Rob, Rob ibá Rabbun. Ism failor siga. Alif fore félai di diri. Tóile faloiya. Torbiyot doiya. Te Allah Rabbun ódde óile, faloiya ódde óile, te añára ki óiyum? Morbub. Añára ki boinni? Morbub boinni. Allah Rabbun, te añára morbub. Te Robor maana faloiya óiye. Tóile ya Rob hóde ó zaatore, ze zaattuaye nizor morbubore aste aste kamal foijjonto foóñsa de. Rob hoiyum de hare, ó zaatore hoiyum, ze zaattuaye nizor morbubore aste aste kamal foijjonto foóñsai de. Tóile tarbiyot de deri, fal deri. Toi duniyar mazé zedún niki mohluk asé, hínore aste aste noni ór mikká foóñsar de. E gas uggwá gura aiccé, dana lagaiyé, aste aste bodde gas ibá. Te añára yó nutfa accílam, nutfattú aste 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 duniyar mazé ainní. Aní baade gura accílam, dud hábaiyé, ene ene juan goijjé, ya bura gorí féler. Tóile híba Rob no né, to Rob híba eriya. To Rob hóde uba ó zaatore hoiyum, ze zaate nizor morbub, ziínore faillé eriya, ziínore nucúnoma goijjé, híinore aste aste, tadrijan, tadrijan, kamal foijjonto foóñsai de, zeddúr uore héddur foijjonto híngore foóñsai de. Tóile añárar Rob, Allah Rabbun, añára ki morbub. Tóile sara jahanore faloiya mani, ma sewallah, Allah baade ziín asé eriya. Allah baade zedún ciz asé, Allah zedún duniyar mazé de felaiyé, banaiyé, diyé, iín beggúnore ki goríya, faloiya. To aste aste kamal foijjonto foóñsai doiya. E beggún kamal foijjonto foóñsiboi. Tóile torbiyot goróiya, faloiya. Toi torbiyotor dui kisím asé, torbiyote jismani, torbiyote ruhani. Torbiyote jismani hoilé añárar gaare Allaye cóñt dhoóñr goijjé, te gula gala asé, zedún niki ma sewallah asé eriya, beggúnore torbiyot faler de no né, faler. Agor torbiyote ruhani asé. Ruhani en hoilé, elóm forer, foila ek kelas foijjé, ek jomat foijjé, aste aste 12 jomat forer, torbiyot ruhani. Tóile endilla iman ó barer, ke jomator mazé zailé ó, nicá gorí, gaza gorí foijjonto, nomaz duwa ar no de. gom ói zagói, fañs wokto nomaz fore, tahajjud nomaz fore, kiyólla tar ruháni e ze ekkán hedayot asé, yián tattú beci ói giyé dé. Yián torbiyot ruhániyo. Tóile Allah taalaye nobi ókkolore yó torbiyot ruháni kamal foijjonto foóñsai diyóre, hodde kamal foijjonto foóñsaile yó yián tuáñra rakí de. Ziín nobi no ówa, híinore torbiyot ruháni mane kamal foijjonto foóñsile, íbare Allaye loi zagói. Allaye amattú íbare híngori loi zagói. Zodi no niza de óile, táki de óile, íbattú amattú tonozzuli ai zagói. Kiyá, arodul umur, beharul umur asé de, ar zone hédmot lowa fore de, kerat foille sóiyi gorí no niyele de, demak ekká gorí betale mikká zagói de, hé okto mazé tákile honó cúndor no ówa, aró betale zagói. Kiyólla, san uore diya, foila ki, Helal, Komor, Bodor. Bodor baade ki zagói? Sodor Bodor zagói. San foijjonto amattú homi, tonozzuli ai zagói. Yá insanottú endilla ruháni kamalottú foóñsi loi zailogói, alhamdulillah. Te yá táki de óile ekká gorí nuksan asé. Te kúlasa, torbiyote ruháni, torbiyote jismani. Zettú umor beci ó, ettú torbiyote ruháni ki ó? Iman mare taza ó, kowi ó. Kiyá gura hále de kél kúdor mare fúrai zagói, hoicca hále aiyá fúrai zagói. Ekká gorí addócca mikká óile, moutor kéyal aiyé deri, nomaz dua fakka ó deri ya. Ete torbiyote ruháni beci ói dua. Te háyat zete beci fa, háyat gom háyat ówa foribó, ebadot gorí fare endilla ówa foribó. Ito, ete iman ki óibo, gowi mozbut óibo, torbiyote ruháni kamal foijjonto foóñsibo. Te Rabbil Alamin, tóile Kuran Córif mazé zedún naki alhamdu aibó, beggún cúkuriyar manar mare. Tóile ash-shukru lillah. Te zedún cúkuriya asé beggún Allalla, kiyólla Rabbil Alamin, sára jahanore faliye de tolla. Tóile munasabot asé ya, ayat ayat ya, lofz lofz ya. Te alom hoile, alom ibare ismu ala siga loi hoijjum añára. Khatom, alom. Tóile alomor maana ki? Alomor maana óilde ma yu'lamu bihi shay. Ziínor zoriya oinno cizore zani fari. Añára ismu alar maana ki hoijjí? Mizrab. Zibar zoriya maronor ala mani, zibar zoriya mara za deri. Mizrab. Atura. Mizrab. Tóile miftahun, sabi. Zibar zoriya tala kúla za. Yá yó alom, ismu ala, sigari, ma yu'lamu bihi shay. Ziyánor zoriya oinno ekkán cizore zani fare. Tóile yala kullu shay'in yadullu alallah. Hár cize Allare buza, dolalot gore. Añára ziyán sai, híyanor mazé hare deki, añára Allare deki. Ki honó ekkán ciz banainna sára ói no fare. Ekkán tebol foijjonto añára banai, ende ende tebolot dói no fare. Toi yá yó edún ciz banaiyé duniyar mohluk zedún dekír añára soge. Iíne kiyóre buza, iínor uggwá faile hákiki asé ziyánore buza ówa. Kullu shay'in yadullu alallah. Tóile añára ciz iín dekíyore Allare zani farir. Tóile eillot saiyore ma'allore buzí farir. Íbar hoóde dolile limmi. Dolile limmi mani eillotore saiyore ma'allore buzón. Eillote ma'allore buzá de óile íba dolile limmi. Ma'allor saiyore tuñí eillot buzódde óile hé tuáñr dolile inni hoó deri, dolile inni. Tóile yiántun alom. Tóile alomin hoiyóre Allah baade zedún beggún alomin eri. Tóile alamul jin, alamul ins, alamul shahada. Tóile zedún niki alom asé, e beggún eri. Yá mani, yá to ajnas loiyum. Yá alok alok. Mani duniya yián de asé yá. Duniya yián baade aró duniya asé. Ma fawqal aqal, añárar akole kobul gorók no gorók, duniya yián baade aró duniya asé. Híinore beggúnore faloiya. Yá to hár douror, hár thaimor, hár zomanar maincóre faloiya. Añárar nosol gofuraiyé, e nosole faille ar uggwá nosol aibó. e duniya banaiyé loi diyóre hoto nosól giyói hísab asé né? Fottí nosól faloiyé, hár dour, hár zomana, hár thaimor maincóre, mokhlukore faloiyé. Te húlasa, ma sewallah, Allar elawa ziín asé beggún ki alomin eri. Tóile alhamdulillah, tamam taarif hás Allalla. Kiyólla hoilé, Rabbil alamin, Allar elawa zedún niki ciz asé, beggúnore faloiya de hétolla, beggúne faloiya. Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman adde Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman, Rahim, in sigai mubalaga ariya. Te Rahman hoilé zibá duniyató rahám goríya, ahérato rahám goríya. Ibá tóile am, am rahám. Rahman, allazi wasa'at rahmatuhu jami'al khalqi. Am rahámot eri. Am rahámot, duniyató rahám goríya, ahérato rahám goríya. Rahmanor maana ya. Rahimor maana rahmatul akhira alal mu'minin. Ahérator mazé rahám goríya, hás gorí mumin ókkolore. Ekkán failam. Dui lombor, no magileyó de de, íba Rahman. Rahmanor maana no magileyó don. Rahimor maana magile don, magile doinna. Rahman no magileyó doinna. Te añára insán óilam de, añár théng keén cúndor gorí Allaye banaiyé. Añára magilam no, añáre ranga goijjó, ranga banaiyó, lamba banaiyó, te ba sok tok diyó, añár théng diyó, gar aram diyó, sehet diyó, hotá yián don añára ki no gorí? No magi. No magi baade yó Allaye ki diyé añáráre? Jisimore, gare cúndor gorí diyé. Cokor surot cúndor banaiyé. Eto Rahman. Rahim, añára mager dóile héttu añára dibo. Hono kiyé ki mager, rizuk mager, ílla dibo. Biyaram óiye sehet mager, sehetore dibo. Te magile de diba Rahim. Ar Rahman hoó de íba am rahám. Duniyar mazé am rahám gorér Allaye. Kaferore hábar, musolmanore hábar, Allar ducmonore hábar, Allar dustore hábar. Beggúnore hábar. Am rahám. Rahim hoilé hás rahám. Hás rahám mani Allaye nobi banaiyé, nobire hás gorí rahám goijjé. Mumin banaiyé, muttaqin banaiyé, ar añáráre yó kitab diyóre, nobi diyóre, musolman banaiyé de, yián hás rahám no né, hás rahám. Te hulasa, tamam taarif hás Allalla, kiyólla hoilé, zibá alomin ókkolore faloiya. Alominore kiyólla faledde? Te Allaye no falile Allattú hono nuksan asé né? Nái. Ar faledde óile yó Allattú hono bor óibo né? No óibo. Kiyólla hoilé Rahman ar Rahim. Allah ki hoó? Rahman Rahim de hétolla faloiya de. Allah Rahman Rahim siyottú aní de. Rahman Rahim de hétolla faloiya de. Te Rahman de Rahimor tokada ki goron? Mokhlukore goron falon. Tará beggúne falon de, hábar lobar. Te aijja foicá tán óito né, Allah rizuk no dito buli ore. Te Rahman Rahim. Uggwá niyas, e niyasor dam diya zai na, kessú niyasor biyaram óiye de oxygen laga forer. Faní nai táile tiraic loi mori zaiyum. Te Rahman de Rahimor takaza ki? Rabbil alamin. Te Allah sára jahanore faloiya de kiyólla? Rahman ar Rahim de tolla. Tóile añára en hoidde honikka fusár lodde óile, Allah Rahman, tóile Rahim, tóile añára ki ói tóile? Morhum no óine? Morhum. Raham gora giyé de añáráre, morhum, añára ki gora giyé de? Raham gora giyé de re. To morhum ódde óile zaré Allaye raham goijjé, taré Allaye guná ki goré? Maf goré. To zaré Allaye ki goríbo? Guná maf goríbo, hítare Allaye jonnot dibo. Tóile añára mokhluk zodi morhum óidde óile, mane, to kullu marhumin maghfurun lahu, wa kullu maghfurin lahu yadkhulul jannah. To nahnu nadkhulul jannah. Te añára ehón golim goi, jonnotor mazé golim goi. Allattú rahám de beci, duniyar mazé ekkána diyé de, aró 99 táki hoódde né. Hín beggún ahérator mazé zahér goríbo hoódde né. Edún ekkán rahám loi ze añára duniyar mazé hábar lobar, nahórmani goródde ere hábar dóile, rahám goródde óile, ya 100tán rahám zodi ahérator mazé dedde óile, wasaat goródde óile, te añáráre Allah jonnot dibo. Allar hás bonda. Boni giya hoiban, Yahudi ókkol hoiban dibo. Allar hás bonda añára. Allah añára nauzubillah guná goilleyó, te añára Allah jonnot dibo. No dibo. Raháman ziyán asé, yíanor tokaza loi tuáñra duniyar mazé rahám goródde ere. Hoóde Maliki yaumiddin. Ende rahám gorí hoiyóre elan dibo ne tai. Hoóde ahérator hóuf goré ala. Maliki yaumiddin, jazar, bodolar dinor malek Allah. Tóile yián to añára ki goijjé de, icára goijjé de, duniyar mazé elan rahám goríbo hoiyóre, Allah jonnot dibo hoiyóre elan dibo, ene tai, tottú ki diya foribó de, hísab kitab diya foribó, cúndor gorí sole duniyar mazé. Óra, yián Allah Maliki yaumiddin. Te malek mane girosiri. Yián malek kalla inne. Tóile, kadi yaumiddin hoi ainne faitto né? Ar uggwá lofzo ki ainne faitto né? No mane de kiyólla? Duniyar mazé de bout zone malek hoó lagibo. Feroinne yó, ana rabbukumul aala hoiye. Te no moritte asé. Bout zone, bout zone ki goijjé, daba goijjé. Duniyar mazé malek. Híinore ekkán rod goríballa Maliki lofzo ibá ainné dé. Hé dinore, mane, limanil mulkul yaum. Aijja malek honnúa óibo de fusár no loibo né Allaye, kiyamotor din. Hísab kitab bodola dibo de hé din eriya. Tóile Maliki yaumiddin, din mane bodola don eri. Kama tadinu tudanu. Yani kama taf'alu tuf'alu bika. Kama ta'malu tu'malu bika. Mane tuñí kama tasna'u tusna'u bika. Mane tuñí ziyán goríba yían bodola diba. To kama tadinu tudanu. Ete din eriya, dana yadinu. Tóile din mane dana yadinu bodola don eri. Te Maliki yaumiddin. Tóile dinor, bodolar dinor malek Allah. Te añáráre hóuf di diyan dor. Tóile duniya hoó de yián darul amal, ahérat ziyán asé uwá, yián óilde darul jaza. Tóile Maliki yaumil jaza, yaumil hisab, yián hisabor din malek. Tóile añára buzí faillám de, tamam tarif hás Allalla. Kiyólla hoilé zibá faloiya sára jahanore, sára jahanore kiyólla falodde, Ar-Rahman Ar-Rahim. Boro rahám, boro meherbani goróiya, beci rahám goróiya. Maliki yaumiddin, ar zibá bodolar dinor malek. Tóile ze honó cizor ekkán tarif goitté, ze honó kiyór tarif goitté, íbar bútore sairgán sifat faa foré. Ar Allahr ói, Allahu alamun li zatil wajibil wujudi al mujtajmi'i li jami'i sifatil kamaliya. Zibár bútore sairgán ciz tákibo, íba ekramor kabel, tarifor kabel. Ekkán ki kamal táa foribó. Allah. Allar bútore ki asé? Kamal asé. Tóile nowal táa foribó. Nowal mani don eri, ata. Robbi, faloiya. Añára detto der. Ar híbar bútore ehtiyaj, muhtaj ilai, añára muhtaj, híbar torof muhtaj ódin lowa foribó. Ya Rahman Rahim, añára de morhum ódde óile, morhum ódin Rahman torof kiyó muhtaj ó, te añára Allar muhtaj. Arekkán hóuf táa foribó, íbar hóuf táa foribó. Ke Maliki yaumiddin, ere ki asé? Maliki yaumiddin ma agi, hóuf agi. Te alhamdu baade lillahi, Allah hoiyé de eriya, ere kamal fa giyé. Rabbil alamin, nowal, ata fa giyé, don. Ar Rahman Ar Rahim, er ehtiyaj fa giyé, añára morhum, híbar torof muhtaj. Rahám goille no hái fari de, noóile hái no farir. Maliki yaumiddin, añáttu dor ekkán asé, hísab kitab diya foribó, hísab ekkán asé, emtihan asé, iktibar asé, dor asé añárattún, hóuf asé. Tóu zibár bútore e sairgán sifat faa zaibou, híba ki de? Kabile taarif de. Te añárar bútore honó sifat ín faa zar né? Nauzubillah, faa no zar. Te añára kabile taarif no. Hétolla alhamdulillah, tamam taarif sabet Allalla. Tóile ash-shukru lillah, te añárar fal óiya, hétobare ash-shukru lillah, tamam cúkuriya Allalla. Ar yián toh al-wahdaniyatu lillah, en aiyér kiyólla. Tóile tamam taarif hás Allalla. Tóile hamdor layek honnúa? Allah. Tóu zibá niki hamdor layek ó, íba ebadotor ki ó? Mustahik ó. Tóile yián toh buzílam de ki, añáráre e touhidor taalim ó diyé. Círikor rod goijjé, ebadot gorón mani, íbar gulami gorón eri. Tóu círikor rod goijjé, taalim ó diyé. Tóu al-wahdaniyatu lillah, ash-shukru lillah, alhamdulillah, beggún hoi faijjum. Tóile yala, Allaye de añáráre faler, ehóno faler, toi añáráre rahám gorér, toi ar añáráttu hísab kitab diya foribó. Toi zomane hálot mariyó añáráre Allaye faler, zomane mazit mariyó nu aiclán ente ainné, toi mustakbelot mariyó kiyamotor din ó de Allar muhtáj ói foribó, ehón duniyat añára zendilla muhtáj, kiyamotor din Allar muhtáj ói foribó, hér honó uggwá modotgar nái Allah baade. Tóile yala, íbar zodi muhtáj óile, duniyat ó, zomane mazit ó muhtáj, hálot ó muhtáj, mustakbelot ó muhtáj óile, ar honókiyór muhtáj no óile, toi añáráttu ebadot har gorá foribó? Allar gorá foribó. Toi ar zibár háir híbar gaáiyo foribó. Zar háir tar aiddo mana foribó. Ya moóro, boóro bát hái, moóro muissol aiddo óile hammán óibo né? No óibo. Zar háir tar aiddo mana foribó. Toi ehóno muhtáj, muúntu añára muhtáj óiyum. Hétolla añára tuáñr, toi yián tokaza, akolan, tabaan, kiyór tokaza gorér, cúde ebadot híbar gorón. Hétolla, iyyaka na'budu, ze kessú asé beggún tuáñr. Ar ehóno muhtáj óiyum, mustakbelot ó muhtáj óiyum, tóile cúde añára tuáñr ki gorí de, ebadot gorí de. Hétolla, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hás gorí añára tuáñr ebadot gorír, ar hás gorí tuáñr ki sair, modot sair.